vie. 10 aastat tagasi mängis viimasel Lõndirava jäähallis. Mis tundega tulid siia täna? Süda on nostalgiat täis. Ei, selles ma väga, väga ei mäleta seda aega. Me olime suht lühidalt. Olime äkki 2014 hooaja algus. Äkki oligi, jah, mingi enne uut aastat me läksime ära siit, et väga palju jõudnud olla, aga tundub, et väga palju muutunud ei ole siin. Et tundub sama kõik siin. Kas võrreldes Kalevi spordihalliga selline suure saali efekt annab sulle kui mängijale kuidagi teise tunde või pealt juurde, mis ei ole otseselt mängijana vahet, kas mängid Kalevi siin? Ja selles mõttes on vahe, et kui rahvast on rohkem, siis see atmosfäär on võimsam. Vastast veel ei ole jõudnud skautida, et vastase video vaatame homme esmaspäeval ja siis saame läheda tuttavaks nendega. Mingid üksikud asjad on uudisest läbi käinud, et meil üks on vist vigastatud. Ja jah, nad sainisid küll uue selle Blisniuki, aga temast nagu neile kasu ei ole praegu. Meie vastu vähemalt. Aga jah, homme saame tuttavaks rohkem nendega. Ma arvan küll, jah, et süksed rahvusvahelised liigad ja eriti süksed, ütleme siis, lõpu või koha mängud, et need on alati suure kaaluga ja hästi vinged, et kindlasti jääb meelde ja üks suurimad mänge kindlasti tuleb. See hooaeg on hästi palju räägitud sellest, et me kogu aeg üllatame. Mõnes mõttes küll, jah. Et kuna me alustasime ikkagi kvalifikatsioonist, siis ütleme, see eesmärk ei olnud pandud nagu nii kõrgel, et eesmärk oli saada edasi sealt ja see eesmärk on kogu aeg liikunud ülespoole, et sel, kui sa võtad OE kokku võttes, siis jah, me oleme üllatunud, aga ma arvan, et nii-öelda protsessis sees olles me ei ole üllatunud, et me oleme kogu aeg seda eesmärgit tõstnud täpselt nagu järgmise levelini ja kui me oleme sinna saanud, siis see ei ole nagu selles mõttes meie jaoks üllatunud või noh. Et me oleme kõik selleks saanud, et me saaks sinna järgmise leveli peale ja selles mõttes võib-olla ei ole see üllatunud. Jah, selles mõttes, et ma arvan, et see näitab, et me teeme õiget asja ja teeme suure südamega ja läheb inimestele korda see asja, mis me teeme. Et jah, võidud toovad rahvasaali, et kindlasti see läheb meile korda ja näitab, et me oleme siiamaani tublid olnud, aga kindlasti võime veel tublimad olla. Ja kindlasti, kellel kolmapäevaks veel piletit ei ole, kindlasti ostke ja tulge saali meid toetada.